Ka huri rā ngā mihi ki ia marae, ia marae. Ka mate hoki o ia marae, o ia marae, haere rā koutou, haere, haere, haere. Haere rā ki te pōroa, nō reira haere, haere, haere. Ka hoki mai nei ki a tātou, ngā rau rangatira mā. E mihi atu nei rā ki a koutou. Ka huri atu rā ngā mihi ki a koe e waenga, ka haerengia ai ngā inutanga i o tātou Matinui-te-rangi. E mihi atu nā ki a koe, mihi atu nā ki a koe. Ka hoki mai noa rā ki a tātou ngā rau rangatira mā. Ka puta rā ngā poroporoaki rā, e rā ku tūpuna rā, I ahu mai nei tērā poroporoaki āna a Tūmatahina. Ka mārena hoki i a Tangirere. Nā, mōhio mai nei tātou i ahu mai nei Tangirere i hea. Nō hea Tūmatahina, tērā tangata? Ka puta ngā kōrero nō Tainui, nō Tainui, nō Tainui. Koia ērā ngā akoranga o te kaumātua ki a au, nā, ka puta ngā whera ngā kōrero. Ka hoki mai nō rā ki a tātou e kōrero nei rā, te wāhi rā mō tēnei wāhi a Te Rerenga Wairua. Ka pēnei ngā kōrero mō Ngāti Kurī rā, I konei mātou mai rā anō, mai rā anō, mai rā anō. I heke mai rā hoki me Kupe. Nā, te taenga mai o Pōhurihanga, ka mārena rā kia mai eke, ka puta nei ko Ngāti Kurī. Ka rako mātou nā hei i noho mai te hokinga o Kupe, kei konā anō ētahi o ngā iwi i Hokianga, i Mangamuka. O rātou noki i roto i ērā kōrero. Ka hoki mai noki a tātou rā, i runga rā, i mata o te wāhi nei, te hokinga o Kupe, ka whinga atu te Kupe, ka hea, mātou ki te anō i a koe, ka puta ngā kōrero ki te rerenga wairua. Kia hoki atu rā, hoki wairua atu rā ki Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki pāmamae. E takoto tonu ana tērā kupu kōrero. Ahakoa haere koe ki hea, ki hea, ki hea, ka kite koe kia tātou te mau o tātou nō tātou. Nō tātou katoa. Tēnā hoki, ka mārama atu ana ki a koutou rā. Te whare rā, te paremate, nā, kei konei anō Ngāti Kurī. Kei konei anō Ngāti Kurī. E train nei te tiaki ngā taonga i tukuhia mai i wā Ka titiro iho ki ngā ara moana, ki ngā ūnga o Kia rere ngā roto ki Ungupō. Where have all the flowers gone? Long time passing. Where have all the flowers gone? Long time ago. Where have all the flowers gone? Young girls pick them, every one. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young girls gone? Long time passing. Where have all the young girls gone? Long time ago. Where have all the young girls gone? Gone to young men, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the young men gone? Long time passing, where have all the young men gone? Long time ago, where have all the young men gone? Gone for soldiers, everyone. When will they ever learn? When will they ever learn? Where have all the soldiers gone? Long time passing, where have all the soldiers gone? Long time ago, where have all the soldiers gone? Gone to graveyards, everyone. When